Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Monga zikhalira tonsefe amene munthu ali sindamakhala yekha makhala ndi abwenzi njira zosiyanasiyana. Mwina abwenzi pamaphunziro, antchito, ngakhale mundale momwe. Mundilole ndidzutse wolemekezeka Aziliro Chiwambo amene ali ndi mawu amene adzakumbukire malemu Lucius Chigulu. Honorable Chiwambo. Pepani maishukuni, pepani ana onse, pepani mbumba yonse imene kukhuzidwa ndi maliro a Lucius Chigulu. Onse amene ayankhula zabwino zonse za moyo wa Lucius Chigulu. Palibe wayankhula zandale. My former president, Dr. Joyce Panda, Pepani Ampingo, Pepani kumba yonse yakuno kwakumwe. Choyamba ine ndinamdziwa Lucius Chigulu 1949 Kulikuni Boys. I think nali ndi 6 years old. Ndipo Lucius anali head prefect watu. Ine nali musabubi. Ndiye mutha kuona mmene anthu onse ayankhula za moyo wa Lucius. Ngati utsogoleri unayamba 1949 tili primary, you could see that there was leadership that was coming out of Lucius Chigulu. Mayankhula ntchito zambiri zimene wagwira Lucius. Koma ambiri simmadziwa kuti kundale Lucius anapanga chani. Lucius anali mmodzi wa gulu lathu limene tinapanga ndale zofuna kusintha ndale za dziko letu. Koma anali munthu amene samafuna kukhala kutsogolo kuti aonetse ukatswiri wace. Kotero kuti enafe ngati tinaoneka ngati akatswiri tikakhala pa platform, nzeru zina tisanapite kukapanga misonkhano imeneyi. It was Lucius who schooled us and say, kumene tikupita kuti mbali yakuti yakuti. Kumene kuja nkhani zofunika kuti mukayankhule izi. Mukayambe izi kuti anthu akamvetse mukathere izi. Ndiye ine ndikuyankhulanso m'malo mwa Balili Muluzi amene akanakhalapo akanabwera, koma President Muluzi ali kuchipatala ku South Africa. Ndipo naye akulira chifukwa tsopano tikuwerengana. I haven't seen Rolf Patel. BJ Brown, Majidao, anthu amene ndikuwatchulawa ndi anthu amene ngati ndale za dziko lino zidasintha, anthu amenewa agwira ntchito.
pamodzi ndi Lucius. Zimandipesa chisoni bwana Vice President, mama, timakonda kukumbuka anthu akagona. Timakonda kukumbuka anthu akagona, zoyankhula kwe akakhala moyo. Lucius has been sick for some time. Who bothered to come here and say, Banji, Lucius kimtengere kuchipata? Zikale pereke zidayang'anana. Who did that? Nobody. But now he's lying there. So young, Lucius would have appreciated. He's somebody who didn't want to be praised. But I am sure he would have loved to know that this country appreciates the role he has played in this country. Pembulanga, Bwana Vice President, kawili, Kodi Moses Wabela. Ndimakonda kumuuza, ndikapeza mai ngatumbelero. Pano ndale anatu anyamata mukutukuwika ni mtsogolo, sinthani kachitidwe kazinthu. Sinthani kachitidwe kazinthu, osapotika lenjasi kumakumbukira who did what. Kodi dziko lino kuti lifike pamene lilipa lidachokera pati. Kuti lifike pamene lilipa anthu ache amene analipanga kuti lifike pamenepa ali kuti. Ambiri atsogola atsala apang'ono. Koma amene atsogolawo ngati dziko timapanga chani? Timapanga chani? Ndiye pano kutsogolo kutapika ni ana athu, Bwana Vice President, ndibwerezaso zimene ndimamuuza kumkuyu ndali zonse. Muti one yang'anani kumene tidachokera. Kumene tachokera kuti tifike pamene tilipa. Tayenda mitunda yanji ndipo anthu amene atiyendesa kuti tifike pamene tafika ali kuti ngati makolo awo anapita kodi ngati dziko. How do we appreciate what their parents did for this country? Ndimamvaso chisoni pebani ngati afumu alipopa. Kuno mumalidziwa miri ya afumu ikosi fumu. Mambo mtenga ngati mmodzi wa mafumu. Inkosi fumu is not a small chief. Ngati ndale za dziko lino anthu amene ngati ena simadziwa kuti kunali Cholo uprising. Madziwa. Inkosi Vungwe was forefront. Kuno kucholo. As a result, Inkosi Vungwe anamangidwa anali prison kuzomba ndi bamwana. Atamangidwa kuzomba nthawi nyamatu Musa anaitenga Inkosi Vungwe kukamponya kukalonga kuti akafera kukalonga chadzabweraso kuno kuchirazulu. Kuno kucholo. Bambwanga anakaponya Port Herald 7 years. Koma, who remembers all these good things that Inkosi Vungwe did? Chonde, let's change the way of doing things. Sindi kuyakula ifada kupine ndi moyo. Koma, anzatu ambiri niposo sitoka amene tinali ma-district, mizi munali anthu amene anatithandiza kuti ndale zisinthe. Ndikubwereza Pembulanga. Let Malawi remember those that have fought for this country without political affiliations. But they are sons of Malawi who have contributed so much, and we tend to overlook all these things. Please, let's change the way of doing things. I would have loved
that Lucius was able to appreciate what you have tried to show him, that you appreciate the role that he played in this country. But he is gone. Therefore, kuti tonse mapeto ake ndi amenewo. I do hope tikakakumanaso kumene wapita Lucius tizikakumbutsana kuti my brother mwabwera masiyako bwanji kumbuyo zasinda zinthu. Ndiye ndikupempheni bwana Vice President, kumbukani Amalawi amene agwira ntchito mdziko muno. Ena ndi amene Rof is there. Underground imene tinali nayo galimoto yoyamba ya UDF. Rof Patel is the one who donated galimoto. UDF ilibe ndi njinga yopalasa yo. Rof gave us a land rover. Who cares about Rof now? Nobody. Nobody talks about these things. Please, let's change the way we do things. Ndikanayankhula the whole day about Lucius. Koma ndisautayire nditano. Ndikupempha mzimu wa Lucius usentendere. Mulungu atsogolere mbumba ya Lucius. Apase mphamvu alimu. Apase mphamvu ana. You, the daughters, my advice, look after your mother. She's now the father, she's now the mother. Take care of her. And Mulungu amene Lucius wakhala kumpembedza ndakuchulira 1949 ambiri munali musanabadwe. Lucius anakonda Mulungu, anadziwa kuti nthawi imakwana imene tidzabwerera kumene tinachokera. Ndiye Mulungu yemweyo akupaseni mphamvu to be able to stand the pressure of losing a father. Thank you. Kumeneko kunali kulira kwa Honorable Ziliro Chiwambo, mmodzi wa abale amene anagwira ntchito imodzi ndi malemu Lucius Chikuni. Pa nthawi imene achikuni ankalankhula kwa Iris nthawi yoyambirira, nkuti kwathu kuno tilibe bungwe loyang'anira atolankhani amene akatswiri pa zowulutsa mawu. Kuli alibe. Tunena pano mene tateyi wogona apa wasiya kunja kuno kumalawi tsopano tili ndi bungwe lomwe limayang'anira atolankhani, Media Institute of Southern Africa, MISA Malawi chapter. Nawonso atolankhani dziko lonse lino akulira nafe limodzi chifukwa chotaya Chikuni. Chifukwa chani? Munali luso. Ngati ena ambiri mmatsatira atolankhani amene oti amalankhula motchera kwabwino, ambiri tatengera chitsanzo kwa malemu Lucius Chikuni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.